Celepuk lengan gua. Sampun reka sandikala. Sampun surup Ida Sang Hyang Baskara Dipati, pacampuhang rahina kalawaning wengi, jagate sampun kabaos sandikala. Prabu Jelepung sane mangke. Kacaritayang sane mangkin kawentenan Ida Sang Prabu Celepuk. Rikalaning punika, Ida Sang Prabu Celepuk ri kenyekan nauhin para panjak Idane makasami. Lakang siaga Mungguing tatujon Idane boya ja wenten sios, wantah jaga magegebug. Rening gumanti kamulan musuh kaliliran ipun I Guak, punika gumanti sane jaga kalurug olih Ida Sang Prabu Celepuk. Sayuwakti ajahan pisan dedauhan Ida Sang Prabu, ia tekocap sampun prasida pedek tangkil para pepatih Idane rauhing panjak Idane makasami. Patih lan patih Rakryan Patih Ireng. patih bak. Caritayang sané mangkin. Rakryan Patih Ireng kalawan Rakryan Patih Bang. Maring puri. Sampun tumama irika ring ancak-ancak saji ring purin Ida Sang Prabu. Nénten wénten tios. Pacang mangri cikang winaya. Ih, Déwa Ratu Agung, pidabdab Sang Patih makakalih matur ring Ida Sang Prabu, pacang ngrincikang wiwéka kalawan winaya sandi. Raris digelis umatung. Samakena patih aji Sri Narendra pidaging nawegang. Titiang rakryan mapatih matur ring Cong Cokor I Déwa Ratu Sang Prabu. Ring Ida Sang Paksi Raja. Sapunika aturé ring Sang Paksi Raja, Sang Prabu Celepuk. Pamujuking paksi ring tengahing gua. Apan sira murda manggalaning paksi irika ring tengahing gua. Celepuk.